Jotono no lam sogo ani channel o hingkai tomung no norok ani channel no subscribe khalaiya ko hingkai subscribe khalai ready ang ketal job advertisement online information related videos sanam hingkai phaidi tini kaisa ketal notification alainai omo rijak kha animal resource development department ni bwkhaktwi hingkai phaidi official notification alaino omo kha official notification obo rijak kha government of Tripura animal Resource Development Department PN Complex Agartala ni bwkhaktwi o notification 8 tarik December 2020 o notification ongkhorka bo post hingka driver ni bagwi interview najaknai abo hingka je candidate interested tongnai driver post ni bagwi interview norok rwna musungkha rwi naidi abo purely contractual basic ngai abo Government of India Department of Animal Resource Development Tripura ni bwkhaktwi 20 tarik ongna interview 11 ta ni simi chengnai abo conference hall Tripura Veterinary Counseling o omo interview najaknai hingka o jaga o essential qualification hingka class 8 pass nango je candidate class 8 pass norok khlai tongkha apply khlaina musungkha apply khlai di tei o jaga driving license tongna nangnai hingka o desirable sanjaka knowledge tongna nangnai vehicle repairing and maintenance 10,000 khlai rwjaknai oro 13 ta post tongo hingka age limit hingka 20 ni simi 40 years ni bisingo tongwi tongnai apply khlai manai haipano sini ST rok hingka 5 years relaxation rwjaknai oro PRTC to tongna nangnai hini saka obo temporary basis se 11 months ni bagwi ngai tei ulo extend phan khlaijak mano hini saka jagao hingka norok interview date tongo abo date o thangai norok jaga boro mention khlaijak tongo norok ni joto documents langai thangai norok apply khlaina musungkha apply khlaina di tei terms and condition rok norok pori naidi tomung norok apply khlaina musung tongkha hingkai apply khlaina hingka terms and condition pori di abo interview najaknai omo 20 tarik December 2022 o nongnai abo hingka o borokni official je PDF obo borokni website o bo mannai tei ang description o bo rirwano norok o application form no tlangdi print khlaiwi norok photo thepawi oro bo post o apply khlainai driver ni khe driver tei norok ni je nangkukmani o jagao norok form fill up khlaiwi norok ni original documents tai xerox copy tlang thangdi hingka o jagao photo nangani photo thepadi tai hingka oro je nangkukmani norok rwbaiwi tomung norok interested tongkha hingka norok interview rwna musungkha norok interview rwi naidi oro signature date rok rwwi tai terms and condition borokni rijak tongo terms and condition no norok poriwi o jagao norok signature ma rwnai terms and condition o tomung norok apply khlainani hingka declaration nangnai o jagao tei o jagao checklist tongo documents ni o jagao norok photo kainui ma rwnai recent photo tei qualification certificate tei o jagao fitness certificate norok yes hingka yes ready o jagao no hingkai no je documents rwbaimani tei ST o jagao age proof certificate madhyamik admit card PRTC tei no objection tomung norok employee ni tongkha hingkai norok ani channel no subscribe khlaiya ko hingkai subscribe khlai ready hingka tini bagai amsa nong situng jotono no hambai।